Дыууын азӕй фылдӕр рацыд, фӕсивӕдон театр Амыран сценӕйы ӕмбӕрзӕн фыццаг хатт куы байгом кодта, уӕдӕй. Абон дӕр ма сӕ аивадӕй рухс кӕнынц адӕмы зӕрдӕтӕ. Сфӕлдыстадон къорды хъӕппӕрисӕй нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты театрты фестиваль Амыраны рухс. Ацы цау саразыныл бацархайдтой фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет ӕмӕ театры минӕвӕрттӕ. Фестиваль сарӕзтой ӕхсӕзӕм хатт. Хӕцгӕ низы аххосӕй ацы аз цӕуы онлайн хуызы. Фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц видеоӕрмӕджыты руаджы. Сӕ дӕсныйадӕн сын аргъ кӕндзысты районты, уый фӕстӕ та республикӕйы ӕмвӕзады. Сӕ курдиат равдисыны бар ацы хатт ӕрхауд Горӕтгӕрон районы минӕвӕрттӕм ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы 48-ӕм, 45-ӕм ӕмӕ 43-ӕм астӕуккаг скъолатӕм. Ӕддӕмӕ ма ракӕс! Цы цыдисы хабар у? Мӕ кӕртӕ кӕртонӕй ратӕх, дӕ бӕнгур бӕласыл ныккӕна! Дӕ хъӕбулы ӕфтирӕй азай! Мӕ кӕртӕ кӕртонӕй ратӕх, ӕмӕ чи дӕуӕн фефтыдта? Октябрьская культурӕйы галуаны ӕрӕмбырд сты горӕтгӕрон районы фӕсивӕд. Чидӕртӕ дзы фестивалы архайдта уымӕй размӕ, чидӕртӕ та фыццаг хатт. Фыццаг хатт архайӕм, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ ме мбӕлттӕн дӕр. Цавӕр зӕрдӕйы ахастимӕ ӕрбацыдысты ардӕм ӕмӕ цавӕр цымыдисаг равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой сывӕллӕттӕ? Ӕз бадын ӕмӕ хъуыды кӕнын. Номхыгъд ма саразӕм. Цӕмӕн? Нӕ сыхы усгуртӕй цалдӕр равзарӕм, нӕхицӕн дзы априметить кӕнӕм цалдӕры ӕмӕ сыл нӕхи фӕстӕ кӕнӕм. Конкурсы ма зӕрдиагӕй бацархайдта Камбилеевкӕйы скъола дӕр. Ӕрыгон артисттӕ иуылдӕр иузӕрдион уыдысты. Сӕхи ӕнтыстджынӕй бацӕттӕ кодтой. Равдыстой нын ӕртӕ миниатюрӕйы. Рацуатӕ. Рацу дын зӕгъын. Дӕ бон хорз. Ӕз дӕумӕ нӕ дзурын, дӕ мады коммӕ кӕс. Ма, ну послушай меня. Цы послушай, послушай кӕныс ныртӕккӕ дын? В чем дело, уважаемые? А, бахатыр кӕн, дӕ бон хорз. Ӕмӕ сӕ цыма чи цавӕр сурӕт сарӕзта? Абон ӕвдыстам равдыст Дӕ мады коммӕ кӕс. Ӕз дзы уыдтӕн чызджы мад, фермӕйы кусӕг. Мӕ чызгӕн ӕз амыдтон хистӕрты коммӕ кӕсын хъӕуы, уый. Мӕхӕдӕг та раст нӕ бакодтон. Проекты сӕйраг нысан у фӕсивӕды ирон аивадмӕ ӕмӕ театрмӕ ӕмхиц кӕнын, стӕй мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын. Бирӕ хатт вӕййы ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ иронау нӕ фӕдзурынц, фӕлӕ стӕй сценӕйыл куы ралӕууынц, уӕд сарӕхсынц дзурынмӕ. Уӕдӕ цыма кӕй ныхӕстӕ бахъардзысты тынгдӕр жюрийы уӕнгты зӕрдӕтӕм? Цӕвиттон, не бонты мӕм горӕтӕй мӕ лӕппуйы йӕ чызг ӕрцыд. Ӕз дын диссаджы дзаджджын уӕливыхтӕ куы акӕнин. Мардӕн сӕ рабадтай. Чызг дын дзы йӕхи хорз куы фенид, стӕй та куы афтӕ куы бакӕнид. Ӕз дӕ чъиритӕй бабуца йеддӕмӕ никӕй чъиритӕй тасиддзӕ кӕнын. Цӕсты фӕныкъуылдмӕ архайджытӕ кӕрӕдзийы ивынц. Чызджытӕ скъуыддзаг бацӕттӕ кодтой Коцойты Арсены радзырд Дадолты мӕтӕй. Бавдыстой дзы дыууӕ ходыгъды сӕ чындзимӕ дӕснымӕ фӕрсынмӕ куыд ацыдысты, уый. Сӕ разамонӕг Датиты Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд сӕ ахуырыл ӕфтауын хъӕуы, уӕд ацы равдысты бацархайын та сӕхи бафӕндыд. Ӕз ӕмӕ уӕдта уый, мӕ хо. Ӕгӕр, ӕгӕр абадтыстӕм, ӕнхъӕлдӕн, дӕхӕдӕг ӕй зоныс. Уӕртӕ фаллаг та нӕ чындз у. Куы йӕ рхастам, уӕдӕй фӕстӕмӕ цӕуы дӕс азы ӕмӕ зӕнӕг ницы ис, дӕхӕдӕг ӕй зоныс. Фӕткмӕ гӕсгӕ фестиваль ацӕудзӕн нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Ацы аз ма дзы Цӕгат Ирыстоны къордӕй уӕлдай архайынц Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Лабӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Эй, папа! Тагъддӕр! Тагъддӕр, лӕппу! Кӕй лӕппу дӕ? Омаха, нана мӕ йӕ лӕппу хоны, фӕлӕ бабайӕн исты хъусын. Нана ӕмӕ баба сӕхи фӕндиаггонд, фӕлӕ уӕ мыггаг куыд у, уымӕй дӕ фӕрсын. Уый дӕр нырма зын зӕгъӕн у. Таугӕ афойнадыл бакодтам, бӕргӕ, уымӕн заман, фӕлӕ уарынтӕ нӕй, ӕмӕ куыд ыззайдзӕн, уый чи зоны. Ай дӕр та дын ног замана. Гӕджиты Давид Амыраны рухсы архайы фыццаг хатт. Номинаци «Эстрадон-сатирикон миниатюра-йы. Роль ын радтой Илас Ӕрнигоны уайсадӕг чындзӕй. Хъазы дзы лӕппуйы ролы ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕз дзы роль хъазыдтӕн гыццыл лӕппуйы роль. Мамӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уымӕн ӕмӕ худӕг у, уым фӕхъазӕм репетициты. Уайсадӕг чындз у Илас Ӕрнигоны зындгонддӕр уацмыстӕй иу. Сӕ разамонӕг Бекъуызарты Фатимӕ дӕр ӕй дзӕгъӕлы нӕ равзӕрста. Йӕ ахуырдзаутимӕ кӕны бӕстон ӕмӕ ахсджиаг куыст. Мадӕлон ӕвзагмӕ сӕ ӕмхиц кӕны. Ацы фестиваль чи сарӕзта, уыдонӕн стыр бузныг, сӕрӕй сын ӕркувӕни. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ бирӕ цӕуылдӕрты ахуыр кӕнынц. Мах нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕй цыдӕртӕ ферох кодтам ӕмӕ йӕ уыцы фестивальмӕ куы бакӕсӕм, йӕ уыцы пьесӕтӕм сывӕллӕттӕ куыд архайынц, разӕнгард сӕ кӕны, разӕнгард сӕ кӕны, цӕмӕй се взаг зоной, сӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ зоной, сӕ истори зоной. Уымӕ гӕсгӕ уый тынг пайда у. Уӕдӕ 45-ӕм астӕуккаг скъолайы аивадон къорд дӕр фестивалы фыццаг хатт нӕ архайы. Ацы аз дӕр ӕртӕ миниатюрӕйы бацӕттӕ кодтой. Сӕ аивадон разамонӕг Уаниты Аллайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ ахӕм фестивальтӕ тынг разӕнгард кӕнынц. Нырыккон рӕстӕджы тынг бирӕ амӕлттӕ ис, уавӕртӕ ис скъоладзауӕн архайын алыгъуызон конкурсыты канд горӕты муниципалон этапы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы раздӕр ахӕм гӕнӕнтӕ нӕ уыдис. Ныр уый тынг хорз у. Уыдонимӕ, уыцы конкурсимӕ ӕмрӕнхъ иу лӕууы Амран рухс. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы архайын, ӕмӕ дзы архайӕм уже фӕндзӕм аз. Бацахсӕм бӕрӕг бынӕттӕ, стыр бузныг сын сӕ архайджытӕн. Нӕ куыст нын кӕй фӕбӕрӕг кӕнынц, уый сывӕллӕттӕн дӕр у тынг стимул. Грамотӕ райсын, уӕлахиздзау уӕвынӕй схонын. Афтӕ архайӕм, цӕмӕй сывӕллоны зӕрдӕмӕ бахӕццӕ уа нӕ куыст, нӕ ныхас нырыккон дуджы. Ай диссаг нӕу, хуымӕтӕг бузныг ныссагътон сырзади Бутро, Бутро. О, Бутро, бамбӕрзы адӕмы, раздӕр мын ахӕм уыдтӕн ӕмӕ куыдзы басхуыдтой. Ӕгӕр зондджын стут, вам не угодишь. 43-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ та ирон нарты кадджытӕм гӕсгӕ миниатюрӕ бацӕттӕ кодтой. Равдыстой дзы, гыццыл лӕппу йӕ фыны нарты дунемӕ куыд бахауд ӕмӕ цы бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдта, уый. Ацы фестивалы фӕрцы сывӕллӕттӕ архайынц ӕппӕт фыццагау, уыимӕ иронау дзурынц. Иронау дзурыныл кӕмӕн вӕййы зындӕр, кӕмӕн ӕнцондӕр, фӕлӕ иуылдӕр архайынц иронау дзурыныл. Ӕмӕ уый стӕй ӕгъдӕуттӕ, не гъдӕуттыл дзурӕм, ӕмӕ уыдон дӕр архайынц уыдон хъахъхъӕныныл. Уӕ иунӕг кадджын Хуыцау, ды дӕ нӕртон ирон адӕмы сфӕлдисӕг ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕххуысгӕнӕг у. Амӕ-цау! Цӕхӕрцӕст Уастырджи, нӕ фӕсивӕды, нӕ сабиты, дӕ рахиз къабазы бындар. Амӕ-цау! Ацы фестиваль сӕрмагондӕй арӕзт цӕуы ирон драматурги ӕмӕ театры бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы райгуырӕн бонмӕ. Архайы дзы 1000 адӕймагӕй фылдӕр, уыдон сты 150 къордӕй скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ ӕрыгон артисттӕ. Архайынц театралон жанры цалдӕр номинацийы. Проекты сӕйраг нысан та у фӕсивӕды мадӕлон ӕвзаг, ирон аивад ӕмӕ театрмӕ ӕмхиц кӕнын. Фӕсивӕд сӕ разамонджытимӕ цы равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон уыдысты ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл. Алчидӕр йӕ дӕсныйад ӕвдыста разӕнгардӕй. Жюрийы хатдзӕгты фӕстӕ уӕлахиздзаутӕ сӕ программӕты равдисдзысты адӕмӕн, Дзӕуджыхъӕуы цы гала-концерт арӕзт ӕрцӕудзӕн, уым. Ӕлборты Алисӕ, Дедегкаты Мӕирбег сӕрмагондӕй Амыраны рухсӕн.